Hai bayro kaham no tongbai khaklayo jotono kaham tongbai na hnai haidi hingke tongte kaisa kothoma salayana pora lekha tongphono gyan kwrwi rok hinui sing buini kugrogo khnawo o kothomano rwksawi khoroksa borokni belai borok kahamni kothomano twi salainai khoroksa borok belai no borok kaham tai belai no gyan bo gwnang tai wansona kwrwng tai bini yago rang puisa bo belai no tongo tai belai bini buma buhasong bo kotor no power gwnang no hinui mano tai bo khoroksa pori tongmani student bo pori tongmani jorao bo porite class torte bo kaisa hostelo thangmani hingkeno bo hostelo katal junior tai au hostelo ranking choli tongmarok bo kisapono saimia tai bo saljake mai tui chabainai poribaioi bo rokoi tongma jora hingkano khoroksa borok bini gana rokoi tongnai borokno ringhojakoi nai senior rok bai ringhojakoi nai bo nungmung manui jinis kaisa painani dogano dagi rohojagoi bo pai phaisudo bo thabra phungsa rui rohojagoi bo surup ke kabainai bini ganao roko phaikya ke bo tai surup kamani nukha hingkano bo sengka nung tangai kap tangai nung biang thang thasingo ni sangke ang thasingo dogano thango ano senior rok mo hike mani kesaroi ang paire famous tam ler hninai ano thabra phungsa reiru aburke o je borok kaham bo khanai tongmanjakliya bo basawi thangainai hninani naikya tai apro mana khlailekya tongradi ta handi borok bezal borok hninai mana khlaijagoi bo thangliya tai hapino bo bokha ayumuyu khaingjaka abo tamo asik saya samung khlai bono dogano manui nahri repaina bo yogya tai leru hni bo thabra phungsari rohojana bo yogya abo tamo tomung hni bo bokha bising wansoka tai hake tongte kheno je junior rokno hungangka tam khlai himale satok pitok khainani a hostel belai kheno saya samung chenglajak tai haite kheno saljake tamong kha himale bono so ulta o borok kahamno saljake ringkha ringinai borok kaisa rumo borok phekjaknai chuak nunglai tonglai jagao bon asukdi hingka tai bo senior rokni okra rokni kok khnawi bo ma asukha tai asugini bono chuak nungdi hninai daikha bo tai nungna soiliya tai ulophono nungano taborogole ngla khninai bo kasang khano khoma sanma hikeno bo turu kokoti bekino saka samase waisebaino bono phikungo ukolok tigi phai bamra kakhlaise rekha kaklai rei paima pore ulokhe room dugar se soreboi nai se bono kuthumoi bunani chengkha tai apruke a je 5-6 jona je borok belai khen suak ke phekmang tai bono phungsapono buimaliya bo sudu kati simi tongkha tai o borok kaham jodi bongno bukha hingke borok arumono bebangno las khlainai bui khiglai toni mano tobo phuno bo buliya tamni bagai himale borok bebangno ke phekmang yang room baira tongnai rok onyo borok rok tam wansoka o borok belai kheno bujagoi tongkha hingke dugar phiodi hninai bui dol ke dugar buphai bekya tamokte abisingo tongnai je borok kaham bo phungjapono bujagya tai bo dagari simi khiklai tonbaikya jepro yang baira tongnai rok dugar bunani chenglakya hingkano bono dugar khulogoi phainai yang je lukurok je onyo borok rok tang wansoka bo belekhe bujaka hninai wansoklaikya tai bo nokari phaipro hingkano lukuni bwskango sengse bono gusik phungsa rnasa naikho aproke yang lukurok nugui kisapono naithokjakliya tai chajakliya
belai ungkha hinainai tai afruke khorsa borok bukha duku nangjaka botam hini bukha duku nangjaka hamale rumo soboi busini bui paioi tabo sini bwskango poison se bono bunasa naiko hinainai khoroksa borok bobo senior no bo sajaglia bo sajag yang prungkano bo saka noronomo tamo obahai tangai kunia hake bu hinainai bo kok saka tai a borok kaham bujang nainyo sungka je nung borok bai khoroksa ke nung bulanya da hinainai boni bwskango dolni bwskango sungka tai afruke o borok kaham bo sak bai bika motamo maklaikya hingke buisani bagai asa khanangai nyai kok sai tongo bulanya da hne ano phanai tongo hingke amai sia dangka angjol ne ranglia da hne nyai bo sak wansoka afruke kisa bo jolinyo honoka tai bo saka phaidi hingke masa ke redi borongno hopreng rasa sare hor basarenyo masa phri khlai kiklai buan hne nyai bo saireka asak samabanyo kirijama hinglai kya tai kisa je borong ne agi tongmani tomong a je hostel lo kisa tomong fil na naima hainglai tonglai kya tai aba haing teng tekheno koyekdin khangkano a je senior masa bineng dajaknai abono se bulanyani target englai kya tai a je ketal je borok kaham bo saimani thangka je senior te masa borok kaham no bonani koksablai tonglaimani tai apruke bono katirika bo naikoloi tongkha apruke loke a je senior a borok kahamno boro buimaliya tai aba haing teng dekheno kisa truk ke kok pirjangnani nangkha je phona obahike a je borok kaham je kaisa rumo soboi bujaka hani kok pirjana nangkha tai detail background rok sunglanya nangkha tai bo biangni botamo aba herok sungte ke uloke saimani thangka bo belai borok kotorni bwslasi bo belai kheno gwnang borok si power gwnang si afruke aje bono rumo sobai bunai rok saimani thangmaikya tai bo hapino yang bini nogorogo bini taku bukhurno bo call khlai saya ang hostelo buja kharok nai bo saya tai ulo bini nongni borok rok saimangka je buni khukpike omaike buja kahanai tai bo bini nongni borokno call khlai sairika je norok o hostelo kuno ani kongno tuinai ma sapaiglak sapaikangke ang orotai poria norok ang baise ma walai granai kebono norok kuno hunpai manglak nai call khlai phirogoi sahorjak afruke tamung kha hamale abo pai mani pore hangkano ulo koyek masungmani pore hangkano masa kisa boyos kororoke sinia nuya tese phayuka phainai ja rumo sobai bujangnai aboni mung sunginai rutuk phai tong phayuka rutuk phai tong bakyangkano uloke boni bung ring horuka je bono rumo sobai nai bunai senior rongno tui nei rumo habjak a te masa onyo jagani senior phainai asukjak bapraka wansoka asukle tai ang dojo khlai manglaka tai ang asukle naragi manglaka tai omukhe belai kheno dojo ni baire angkha rene bo wansoki phekeri hoja pruke wansoki phaiprung keno bini rumo kaisa cricket thungmani bat tongo bo babi phekya angphon thijiteng borokphon thijiteng hwnai ano bat baino risine hini bina beti hajak abono simi naharanya asawoi phakya phaiprung keno jefra asuk rkha asukha hangkano a je sinia onyo jagani borok phainai nungda omdi phona hwnai bo sungka botai gosika i angno ingke nono bunai rok omorok mangda hwnai sungka no bosaka ano to borok to rumo to buimaliya borok beng kefek mang tobo buna hwnai borok naifuna angkatiwi borok ano buimaliya hini samase ning thike sadi omorok da omorok geda ingke bosaka aw dara omorok no tobo ano buimaliya borok asuk hwnai bosaka thapro hangkano afruke a je 5-6 jona je bono rumo sobai bunai rongno bo mapsani hwnai saka ja borok kaham a bujangnai no afruke borok masa ke mapsanani nangkha tai
masa masa ke map sanong bai engje engge yathek romoi khulumdi hini porjonto a onyo jagani senior phainai bo saka tai o borok kaham saka wngkha o bahainang ya borok ani se okra aba hairok hingke belai sayang naikha hanai borok yathek romoi ponto khulmani naikha tai o borok kaham belai kheno mana khlaibai yathek rom rliya tai o borok kaham belai kheno wana jaka omo sabongka biangni kha tamongkha bo tini o bahike phainai ano o bahike rok ijat dekha ba ano o bahike maro sanaka o je koto koto rok no o je soitan rok no nene bo wan somaliya tai saito talangi thaka bono a roomni a je onyo jagani senior phainai talang thanginai bono kok saikya kok saka tamni saka hamala o hostel lo ang bagi pori thangjangno tai belai no tosar unglaioi omorona no tosar khainai rok omorona no reking khayo tai ang kahamke porinai o jagani thangi maliya tai nini khobor khnaka hangkano ang bkhatong maliya nono ang nanyabo musungkha tai nungbai malanyabo musungkha tai nini khobor khnawe ang bkhao phan phajagoi ang oborokno jeskepun map sanana hanai se ang tini phayo hanai saka aproke bo saimang ka borok kaham o borok ani bagino phayo tamokhe bo puila phurale wan sogile maya je wasi se reking khlai o maike bujak paimani ba teusabuda o mai reply ngi tongkha je onyo borok phayoi bono bunan hne ja wan sok toka aba hai bo kisa bkhawo wan sojagai thangka tamni himale bo ongkha junior bo a hostel logo ase kahamke kebono sabo tamo bo kahba saimeni bagai phaje hengke singo kothomano khnawoi tamo srungjangnai man hangke obono gian hmani asge koto kono sanani kwrwi jesepuno porijak ngdi porijak kabang di sing buni khugroko khnawo pora ganang phuno gian kwrwi hinai tai sing agini je sonosi muni rishi boni khugroko khnawo gian hmani abo onyo rokom tai pora hmana abo onyo rokom porima bai simi gian mangla khnai sawo tai phaji hengke noro o kobro kotha mano khna tongjak bai kena tai norok like comment share tai subscribe bell icon khanya tapok di tinini baga hozar nong siteng norbo jotono kaham tong di naji nugdi sidi siake bahaji di manai jotono no hambai